Ramai sekali. Dika and friend. Nah, ini depan rumah Dika. Mercon sabuk 3 meter. Kono to. Jare rantok e kono. Bu, jare kono. Kamu sing aku. Cacah itu kok. Lebih dari mana banjir mana biru. Ada kok tadi ini rantai mungkin nanti. Rono kembali malene. Kacang mas. Kacang. Saya lagi. Kenapa tadi? Wah, lama sekali. Weh, pakai polnya mabuk di pinggiran guys. 3 meter. Oh. Tiba enggak tiba. Tet. Ketok. Kira ketok. Oh, bola-bola api kok ini kok. Rahma.